Oke guys, nih saya bakal nyobain nasi goreng dengan topping nugget dari Soeko by So Good frozen. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Untuk rasa sih ya enak-enak aja cuy. Untuk nugget Soeko ini tuh bisa dibilang nugget yang lebih ekonomis ya, bisa bilang nugget yang lebih light dibanding So Good gitu ya. Tapi ini yang ngeluarinnya si So Good itu tersendiri.